Hiba nyümong arangcheh amüla khüdula. Akhudiba hila chingwingcho ihsa Reverend Thridong nü nü konü. Ihsa lithro la, anüla, athungrüti, tsüta apüm la ihsa nengdang akang charüti, khütoi dikehrü dikehlarü, hila ronü liro, nührü atümung, müyurü atümung nengla chingring amüla chüring ko, Tsingrangba-nü, tsüta nührü akang kukhi ala müwajüng, hila ala tsü ihsa dikehrü Reverend, ihsa yo former Executive Secretary, anyüh thre la nyüsü hiba nyümong, hiba thapcheh la, thapcheh nü khenyecho kyo, künyangsenü, anyüh nü hila ihsa yola rozi jüde, Tsingrangba-nü nü jü kukhi sü ala müwajüng ko nü jüde sü tsüta künyangse khechoring, ko hila ihsa yutsirüti aza azi, ashu ko amünyi, shitse lang, ako atsüta, müyurüti khütoinü, hapta yung Tsingrangba-nü ihsa khümcho roba khanglang, hiba nyümong arangcheh la, Tsingrangba khyang chingwingchonü, mübünung atsalang khütoi konü lümchehnü, hiba shükuh yonglang zaronü liro, nührü atümung Jisu Khrista amüi nengla künyangsenü khechoring, hiba amübükuh yonglang zaronü lirü atümung Tsingrangba-nü tsüta ala müwajüng, adedinü dikehnü, hiba thapcheh ihsa atümungnü amüwanung kyo, ngunü kyo wünung shulüm, müyurüti yutsirüti apüm lasih kingla dangkhidangnangnü yingsohnyüre. Ihsanü chünyelang kyo wünungba thapcheh ihnü akhudiba khüdu bida khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, mungkung dikehrüti nengdang, dangkhidangnang jüba thapcheh, Clergy Appreciation Day, nyütro tarik 7th September 2025, bekhyah 10 AM, anütpü, tsazila lithro larü atratpü, atsiyo dangkhidangnang yosimung deacon, khishiki 290, anengse jüba yu, ST Sangtam, IPS, ADGP, retired. Dangkhidangnang jüba, khila SBYED, amübü anengse jünung takola lithro larü azipürü, Tsingrangba yu hinung Reverend C Lima, former Executive Secretary, achangka dangkhidangnang amülungnü, chünyelang ihsa kyo wünungba thapcheh hütsüroh-i linung. Lede ihrü te chighi müwajüba, akang liba Tsingrang, nü khyang anengse ko ticha mülak jüre, nyikhya yong nü amüi pohki, tsü yingte khingyo popo, nü mübünung tsü ihrü khyang bekhyah atsa müwajücho nengdang, nü khyang anengse ko ticha mülak jüre. Akang liba Tsingrang, nyümong tharo ihrü palu nü thingkya alümchola, nguchi wüde langkhürü nü jingte tsami nguchime nü likhang, Abüdongba Tsingrang nünü ihrü khyang mülang pehjüng. Langkhürü nü jingte atsa nguchi likhang hütsü khunü ihrü kukhi ko nü biti nengdang amüwanung thsasong, Abüdongba Tsingrang. Hiba lithro la adesü ala tsü mungkung dikehrü arüh thüre sangtachi nünü ihrü khyang müwajüko hi nengdang sü nü khyang anengse mülak jüre. Arüh kukhi ko arüh tsuzarü ade tashi nünü ade khing müwajünü nü yanglih akongu akang liba lithro nengdang mükap nguchide Tsingrangba nü khyang anengse jüre. Appreciation hila government service la khüto lirocho, khang like ihrü sü security officer ti khüto lirocho. Khode president mahkhang, vice president mahkhang, prime minister ihsa lila ronü. Hütsütade arüh ro chochi pümchi meeting jaka apüm la tsünü hilka, amüba rochiko ihsa airport la rochiko hütsütinü security ihsa yo. Ako abi thali tsülanü desü wünü Delhi müchitashi mahkhang Kolkata müchitashi hütsü akala tunang tutsü tsarü tsangi tsü ihsa yo, ihsa khemling. Sünü Prime Minister rode, President rode, Vice President rode, ihrü la lede appreciation letter arüh Delhi chiko khanglang Rashtrapati lanü mahkhang PM office lanü, hitai tsü security lapses müliba function tsü khyücho shulüm arühnü lede, shati mühere ko tsü kamdeo this upper officer timinü related hitai la administration la nguchirüti, kha police service la nguchirüti, hitai ta adrong ihsanü ngurore, hütsü appreciate nguchi atsa nguchi shulüm te, amütsa nguchirü la appreciation müngunung, hütsü müngunung. Appreciation mah bo amütsa nguchirü la nguchila noking katinung aneng changunung, hütsüba yorubai. Acha, ihsa adrongba tsü hila, kümüdeo, imolang aziba rüku khürü müzenü mah ita shinü pa ihsa pastor ko master tsurü adrong thsachoba ko akhulang le. Ko officer tsurü sü teke lilta, ihsa lila, ihsanü müdhecho, imungrü dashi officer, CK Sangtamrü, imung tushirü, chioserü dashi, ihnü dhingcho, arüh tsurü sü khürü la pension thsako adela. Adela shümtsurü du tsü nguchila yanung. Hütsüro ihsa hila sü, dikehrü tsurü adrong linung ko hila e. Ko dikehrü ade full time rü kuminü, pastor master tsurü adrong linung. Ko khürü hütsüta manye sü missionary sadi tsurü adrong linung. Ako ihnü yonyüba tsü, hila Nagaland la first graduate thsaba tsü, A. Kevichu tsü e, Khonoma rü, ako au tsü Reverend Nisir, Nisir ihnü tsapcho. 1924 la abi first graduate thsako, ko atsurüti li hila, Burma camp la, chalirüti, tuburüti lisho tsü müdhekhang le, arüh ade limih la mühle ta, apümnü müdhele. Hütsüka anyüba, ko ihnü yonyüba tsü Reverend Nisir abi sü tsü missionary nguchichoba e, government nguchichoba record mühle, biography ihnü khehkhang ko zidala mühle. Akang anyüba graduate thsaba tsü Nagarü tsü Mangyong Nokcha, Jangkiri ihnü achakong de sila yoko. Abi 1927 la graduate thsako au utangba, hütsü yembo la American missionary yola missionary nguchi rashi. Hütsüba Makali yang first pastor thsa. Hütsüba charo Chunlemsem la pastor thsa. Hütsüba rodes arüh bürü Jangki yang the first Naga pastor. Jangkiri tsü hütsüba lang tsüla bürü nyitsarü mahkhang foreign rü liba thsanung. Hütsünü the first pastor arüh yang la tsü. Tanye Makali rosü, Chunlemsem rosü, amükang rosü thsaroko. Hütsüri tsü yorubai. Ihsa hila sanyabonü nü pechero chowkidar dashi arüh nye thare sang. Arüh chosi tsü ihsa tsünü khütang zara jarabai. Ako ihnü yonyüba tsü, suppose DGP chief secretary yo state la, state apüm la, chief secretary DGP yo senior ba tsü. Khüdu secretary, khüdu hilang law and order administration. Anye tsü limih apüm la parallel, same page. Ihsa hila sü 87 la, 1987 la, ihrü page ba tongke le te sü Pankaj Kumar, anye tsü 87 page, RR. Ko anye ting, same page, khüdu IAS, khüdu IPS, khüdu chief secretary, khüdu DG thsa, ita she. Pension thsa kangko. Arüh chosi suppose chenya shoma in lümchola 4 lakh to 5 lakh tashi tsuyanung. Tanürü hila, ihsa dikehrü la hajar mükelanü yere tashi tue. Ako tsü pastor ba, senior pastor ba tsü minü police la, mahkhang government la bi driver yo chosi mi müchirba. Ko hütsü mi ihsa tsü khütang hake jarabai. Ihsa ashibülungrüti müsüde sanü süde müyoda. Ihsa ashibülung roba tsü müdhe. Müdikehrü kukhi lang la thsaba tsü mümüdhenung. Ta ihrü sü pastor tsurü thsacho tsü, pastor thsacho tsü urü. Hütsünü thsaba tsü müdhele. Hütsü yorubai. Ko ihsa khüta thsanang tsürü. Ko ihnü si chosi zara jale ba. Market la, bazar la tsü inflation, hütsü tsuyongba nga, angang ta, khüdu du, khüdu tsiba tsü inflation. Ako tsü, arüh chosi adrong tsure koko rate ba müli. Charo ihsa chosi hajar mükesangre du tsure koko nü rate ba thsa müli. Bazar la tsü rate tsü apüm. Shulüm rate tsü khüdu du. Hütsüba lang yore ko, nührü tsü dikehrü ko overtime, ko odd times. Overtimes when I say, anyangnya nü thüroba jilanü, mahkhang müngaba jilanü, yam sü mükhyang, nguchirü shirbai, yarübda dashi. Government nguchirü la, mahkhang pingla nguchirü la, overtime nguchikhang hütsü shulüm tsü incentive jüre. Ta ihsa lithro la nguchirü la incentive tu mühle, thadinge ihsa. Chosi tu jüro, hütsü tue. Hütsü shaku tu mühle. Ako, yangse, hose, parü tsungba la müzehchi, parü kyashangba la mükyashangchi. Ko when I said odd times yoba tsü la desü, aromang 12 baji, 1 baji, 2 baji, anyanya müto. Parü khütang tsü kyashang yüpcho bekhyah. nührü yanglangrü, mahkhang hila lirü, asürü lirü tsü, dangkhidangnangnung tsirü tsü, tsirü tsü nührü tsü wünungba de, imoko khüdu bimbi yocho müchi, apüm la nührü tsü zehrachibai. Yoba tsü ihrünü sü uchire, hütsüba tsü old times. Nyitsarü la bekhyah müchehcheh ko aparü la old times la nguchi khanglang nyümong khu tsü mükhyang yaprübai. Ta nührü kula hütsüta thsaba dunü nyang khu müyu münga lanü nührü duty dikehrübai. Hütsü apüm ihrünü müdhe lile ko. Jünirütinü kümüdeo palu lümcho mah. Yutsiba tsüla, ihsa last king la palu lümcho ko, thela nyümi palu lümcho zao, ihnü kukhirü lümcho mümüdhenung, abinü ih lümcho mümüdhenung, tange, hütsü palu dunü müdhele, nü ko Tsingrangba dunü müdhere tsü, ihsanü khüta sacrifice harnü, hütsüro ihsa lithro la sü, sanya bongkwang mükiba münga, thsa korobai, hütsüko azaubarü kümüdeo kang anyüh sang la thsaba linung. Hütsü kala khürü kang thüre, kang thüre münga, khürü kang taku thüre nguchiyanung, hari nührü rangchonü nguching, chünye hi tsü anengse chanungba du tsü, ihnü yoba sü müyonung tange nührü rangchonü müching, nührü mütsu müyongcho, nührü chongchacho tsü müdhe lile. Ako nührü chünye chongchaba tsü, atu nü tsurü nü shümtsurüti, ai, limih la, ihnü thingcho, Nagaland la mii ihrü base ta shila, IAS, IPS officer, akung tsü pastor master tsurü tueko. Ihnü ahorü context la sü thingko, Lothario sü thingko, Shamrio sü thingko, apalang tsü te müthing ta, yo, ishangrü licho, nyitsarü yucho ta shiyola ihnü, hita tsingko, hütsüta lishe, ako ata tsü khütu ihnü yonung. 2012, 11, 12 la, ihsa ADG thsa, imüyang LD Lotha sü ADG thsa icho, ko DG alung la pümle. Hai, achani, Lotha ihsa cha müyang de tsü achani, chena ba yang, achani. Parü kukhi atsalanü akhir toto lizepü, arüh mümbümbü, nüsü ihsa pastor tsurü, iche ting, iche hila, DG mükangpü khütu right lang, khütu left lang pümbü, aya. Ihsa thsachonü mahnung Abüdongba, hi Abüdongbanü asa, ihsa turü chongcha chonga, ihsa chang chachoba hila, pümji la pümsoh chonga, aparü sü pümnungba hütsü, khüta konung tsüla tsü. Hita iche chotapü, iche pangi tsü emotion thsako little bit, after all human being, ai kya, kha emotion thsako, tanya thakatanu. Hütsü ihnü yoba ta tsü, au sü arüh yangla pastor thsachoba, yu sü ihrü yangla pastor thsacho, pastor tsurü du püm mümüla, aparü tsü müpüm, ihnü ata tsü yoba tsü, rangcho dikeh atu tsünü yo sanung atu o IAS, IPS, allied services tsü apüm nührü tsurü shümtsurü sanung tsü. 70, 60, 80% nührü tsurü shümtsurü sanung tsü ko hari rangcho ako ihnü achangka la, Bible khüdu lede ilasking la lümkeh lichoba Exodus akhi 20 ayung 6. Hütsü nührü kulang boko khinü Exodus ayung 20 ayung 6 la tsü ta ih müirü hütsü Tsingrangba müirü ko-e ko ih yuzeng bichirüti. Tsingrangba yuzeng bichirüti te shang hajar adrong ih amüi ngusohre. Ngusohcho-e, ngusohnung-e. Ade du ngusohre tama. Present, past, future participle grammar yuba tsü ngusohre. Hütsü atsicho la sü ngusohko ade sü ngusohre, aronung la sü ngusohnungba. Hütsü past, present, future participle grammar hisab nü. Hütsüla tsü ta yolile. Ko ta condition la nye. Ihsa yutsirüti mii hütsüla ihsa apüm zele hile dikehrü shulüm du mah ta ihsa yutsirüti te mii nü. Ih müirü, hütsü Tsingrangba müirü ko abi yuzeng bichirü. Condition tsü nye. Yuzeng du bichichonü amüi mülikhang mütsanung. Ta amüi sü linung, yuzeng sü linung. Amüi lile ta yuzeng tsü, Tsingrangba yuzeng tsü mübichang hütsü sü mah, hütsü sü müchi. Anyiting tsü condition anyi jolile, anyiting tsü tsü bichinungba, hütsüba dunü, ihsa hila dikehrüti, ade full time dikehrü du mah, ihsa apümnü mara. Ihsa apüm Christian tsü, ihsa apüm tsüla tsü zelenung. Hütsüeko. Tsingrangba-nü hitashi ihsa müiroku, adesü aronung kangla thali hiroh-i linung ko, ihsa apüm amüsarü le he. amüsürü le hiro thali ihsa program linung. Hütsüla tsü ihsa apüm zishinung thsa, ihsa apümnü, ihsa full time rüchang, ihsa tu chanung mühle, dangkhidangnang lanü tronung tsütwe. Ako desü yoba khüdu tsü, Reverend Shati taku akhi müya mangala tsü, Saul le desü Jisu, abi anmünye Jisu apul müya kutangi anbü charonü, Damaska lang wüde anye chodaba yu tsü. Saul hitsü do akhi müdherü experience nyitsarü Christian rü ihsa persecute thsarü chirba. Ako tsü nührü rosü tsinü dikeh pastor, missionary hiri persecute thsarüba mah do. Hütade abi Damaska amung chinung thsade. Ninglangnü tsingse chürobo abi kuri hitodo ahechi la pümchoba. Alila tamchacha shojo. Anü tsü khandi jüba, hütsütade tsü parü akhi müdhe zamba theko sanung mah hi tunüo, tunü ihsa tsü leba. Abinü anü tsünü müngu, khang abi te, abi yola tsü bari kungi tsüdi, abi ira chibari kutsünü sü müngu, tange, abinü shojoba, hütsüla ihsanü nge müyongnung tsü, Abüdongba nü sao, ango mah do. Abinü akhudi Abüdongba müdangshi mah do. Tange, Saul nü abi alila, anü toba chüro, alila yüpchoba, Abüdongba nü sao, ango mah do. Hitade, Jisu-nü ihsa shulüm chocho, nühnü tsümtse tsümlo bong, Jisu ih, hita yoko mah do. Ama, hütsüla tsü Bible la tsü khiting, hütsü Jisu-nü ihsa shulüm yajichoba he. Nühnü tsümtse tsümlo bong, Jisu, ih Jisu ta mütsa, Jisu ih, ta yoko. Tsü ihsa shulüm chocho, anye chodade tsü abi yola, Saul yola, ivrü, arüh müyangdi, tsünü, yu tsü apüm uchire ba, ta nyitsarü la mühle, ta anyi chodacho yu tsü apüm uchile. Hütsü Jisu-nü, abi anü müsanü, Saul anyi chodade, Jisu-nü yoba tsü ihsa shulüm yochoba ko tsü full dikehrü du mah, full time dikehrü du mah, ta ihsa apüm, ihsa yutsirü apüm shulüm, hütsüta yochochoba. Nühnü tsümtse tsümlo bong. Jisu ih hita thalile mah shatila tsü he. Hütsüeko, ihsa apüm, hütsü du thing yutsinungba ko, dikehrü te aya, nührü müisere, nührü chang tunü müinung mühle, ta tsü, ninglang du tsü thingnü, ninglang yanglih wünung du, ninglang du thing ta, ihsa apümnü tsehnung konü. Ih yu hita shi thsanung. Dreamed I went to heaven, you were there with me. We walk upon the streets of gold beside the crystal sea. We heard the angels singing, then someone called your name. Turned and saw this young man, he was smiling as he came. He said, "Friend, you may not know me now." Then he said, "But wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Then another man stood before you. He said, "Remember the time a missionary came to your church? His teachings made you cry. Didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm in heaven today. Thank you for giving to the Lord. I am alive, that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. One by one they came, far as the eyes could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you had done, sacrifices you made. I know this on the earth, in heaven now proclaim. And I know that up in heaven, you're not supposed to cry. I am almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, "My child, look around you, for great is your reward." Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. We are so glad you gave. Süpüm liba yangdila, Sangtamrüti nengdang la, hiba mükyala, süpüm lithro komi ihsanü tsinung, ihsa lithro, Tsingrangba-nü yucho khyanglang, Tsingrangba rü yanglih khyanglang, khütang müwacho lile, hütsü nengdang, Tsingrangba khyang anengse jüre, ko hiba lithro la anguchirüti, ko khiyoti apüm te künyangre. Clergy Appreciation Day. Mongkong dikehrüti Tsingrangba rü lushu la khütoi lirünang, arüh khyang nengse jüba nyümong. Hi, dikehba kang sangrio, tsamütsadu lile, likap jingkila, thricheh liba Christian mülung, khüdunü Tsingrangba dikehrüti, kukhiti, jingki ala khümkhümsohnung, dikehba la, thüthü yoyo lisohnung, müyurüti amüwa ngusohnung, nütingkehla. Thüredaku kuriba müyakang hiba Clergy Appreciation Day, adikehla la Pastors Appreciation Day ko dikehcho, ko hiba hi tsü Clergy Appreciation Day ko bichire. Ade tsü pastor jingjing mah ta lithro la tungde nohlüm kyo khakujicho dikehrüti nengdang anengse jüba nyümong. Yuziti adrong linung. Ihsa yucho la Dikehrüti lümlong chata, pastortinü mii lümlong chata, hiba mungkung dikehrüti nengdang nengse jo dangkhidangnang jünungba nyümong hi yanglila khüdu ko liba bekhyah dikehchoba lile ko adrong khütang amüwa ngu rore. Adikehlang münyichehba müngu müli ihsa lithro khürü lala Clergy Appreciation Day hila mungkung dikehrüti khütang yibachiba ao. Nengse jüba ashibalong eba chengela ihrü lithro la dikehrüti la khütsuko nüba. Münyichehba khunü, nengse jo yuchonungba mahba, ko Tsingrangba yunü thalicho hienü ko nyichehsohnungba mahba, müsi mükyang pastortinü, hi mülire nangla ihrü yababa mütsunungba, hita mii khüdu lalingba liko. Ta hi, nothing ke adiuba tsü chenge ihsa dikehrüti Tsingrangbarü ninglanü akang khakujicheba sürü liro. Arüh nengdang Tsingrangba ninglanü anengse jünungba hiba hi throchehnü mungrü ko ihsanü nyichehnung. Ihnü khinung lümcho azengtacho ihsa pümjitanü khiko, changnü wüde hütsü thabanung, ta hütsü ihnü mülolinung, ta akhudiba Timothy hi 5 arüh 17 ihsa te khinyere. Akhudiba Timothy 5:17. Azibarü, sürünü langnürü roh-i, nguchi atsa nguchiro. Arühnü, amii anyeshi alaa ngunung ade khinge pü khiching. Alaa tsü, tsingyuba ko adoba nguchila, müküp nguchirüti. Teaching and preaching, nguchila müküp nguchirüti. Hiri mungkung dikehrüti tsü süro, ihsanü lümthingnung. Arüh suro nyichehkhang, nengse jünung alang mii ihsanü ngunung. Chenge ihsa dikehrüti sürü liro, adrongnü müdhekhangle. Tsingrangbarü atsiba yuva yuchiba tsunglinung müko. Ade liba surola turünü mii thüze müjücheh, jünirünü mii thüze müjücheh, lithronü mii thüze müjücheh, ta Tsingrangba yu khinung du kangchoba. Palu jangjang, müpi müdong, chongcha phamüling, khütang kyonü, Tsingrangba yu khiba, yutsirü mülung dikehnung hila lirübai. Ko dikehko. I Bible school la khikaying. Ashimükong thepche khüdula zeko. Ihsa langnürü Reverend C.B. se. Hütsüba bekhyah tsü chuti kherübai. Ko thali khinung wünungba. Tunüo abi Bible school la khiko. Thali high school khichiko. Thüre bus tsü youth worker mii nguchiyaba. Khinung wünungba. Ko abi khinung wünung mah-i de tsüla. Yuchonü dikehrü khinung wüde atro aikehkyala choyachoba. Münguli müli khüdu. Abi sekang wünung-e, chonü akhikya pekhu chuti khyako nyelide. Ashimükong la dikehrüti akhinung wüde. Troba tsü adedinü nyelire ko kangbecho. Ihnü yuchiba shida madong ima. Abinü shida ko, shida ile. Ko, ku kukhi pehjüba, sünüsü pathsa troba müliba, thali theology khinung wücho, khika rocho. Reverend Thridong, kukhi pehjüba, tsuzarü pehjüba, khinung wücho. Thali rode, abi nengdang anengse cho dangkhidangnangba nyümong abinü yochore. Atsurünü mii abi te uwa ko tsinung müli, uncle ko tsiba. Chongcha khütoi kyonü khicho. Ta chenge ihsa dikehrü kangsohko lile. Doctor Alem, abi khiko, abalang dikeh yacho, yuchola dikehnung tsütalenung ko lümlong chata, ro yuchola dikehko, Theological College la, thali akhinung wünungba, recommendation khüdu, hütsü jücho jingjing mahla, kuthsinü tronung mühle, khinung wücho, rocho, yucho dikehcho. Hiri apüm tsü thing müdhe khangla, künyangre ko arüh te yonungba tsü, khütang ade khingtsarübai. Kuthsinü ihsanü mütro chenge, arühnü langnü chola, yocho nyi ihsa mungba tsü, arüh te künyangba nguchi khüdu lile. Chenge, thing müdhe khang, akhirü adrong lile. Ih NBCC Kohima la liyako yanglilang khüdu de. Kang khüdu la, ije chela nyenü mii nyasang khyang atro aiki kya la chonungba du, suro khüdu mütocho. Asang yola nye khüdu la, au sako, adanü tüwürübai, au labi ada labinü trorü mühle, ta abükyü Tsingrangba-nü tsiba tsü müdheko, ya Tsingrangba yu tsü khinung, yangli chinung phara ngukhang la, khüta lenge ih Tsingrangba yu khinung, ko khesha ro yangli chiko liko. Khüta tronung, tunüo au müdhele, arüh kukhi suro müdhele, hita liba bekhyah. Alisobo lang thapche khüdu la zehnung jowücho, jünirü khüdunü brown envelope khüdu jücho. Nüjü turü la sü, khodesü mütro thing, nüjü tsüta biching. Pupu dade tsü künyangre khüdu yoko khyüchoko. Ta tsüba envelope tsü khangtru wü tsü la zehba tsi bichinungba tsü. Tu müsinü envelope tsü mükhangthrurübai. Cho khüdu yoboko. Thali dangkhidangnangko. Ko arüh te chodako. Tu nengdang jücho. Te, nüjü tsüta la khode mii mütro thingrü tsü, jüchobai, nüjü tsüta biching. Dangkhidangnangko khangtru thingko, hajar sangre zehrübai. Künyangko, nyegako, hütsütoi tsü amüba. Jünirünü jüba khodesü müngu thing. Hitade, ijünü nyasang tronung tsüta leba lümba asang khyang tsü hajar tharere akhu jücho. Hütsüko khanglang, hütsü yola khüdu tsüsü, tsiko, arühnü jüchoi, nührü tsüta la, bida jürenü, ko müküp king, nührünüsü chodang, künyangre ko yong, uwai iya nyenü, ihrü kheh chijüko nü ko, hütsüta yonü, troda rochoba, asang ding tsü tu mütsa khiko, ko hütsüta ade dikehba chingki baba la yarübai. Hütsü kyoba suro tsü, arüh dikeh yaba lithro ko müyurünü nyicheh khangla, sumüze khürü linge müchungchi jünung, akyang la, ko künyangre ko yonungba tsü, chenge hiroh-i nyümong la tsü, khütang ade king tsarübai. Ko hiri apüm tsü khode ihsanü münyichehnang nengse jünung alang mülinung. Trüpse nyü, tsing müro, kang khichi liba bekhyah, Tsingrangba-nü Elijah khüta kangcho. Sidon li Zarephath la, chomilarü tsuzarü khüdu licho yang müthehba, chomila dükehla ham müyo du liko, tuji aikya zeko, ta ihnü yokonung wüng ko wüsoko. Chomila dede yode, singkyachi yacho tsü, hi, kya, hi wüba, ham müyo liba tsü, ije tsuche, hariri ta tsuba khanglang, kungse sünungba tue, mühle, ta Tsingrangba-nü yocho tsü, Elijah-nü thali yode, chomila denü külüpnü arüh tüptacho, ko tsing müro diza arüh tüptanungba ham kükyo licho, tuji kükyonü licho. Khüdubinü Sidon li Zarephath, Elijah kangba tsü, yujenü la hütsüba bekhyah yangthsarü ko Tsingrangba azikehrü tsü. Khüdunü khüdu thüze thsada Tsingrangba lümchung yangthsarü khyang müdhesoh, yangthsarünü limih khüta khükümnung apüm troda lichoba. Ta yangthsarünü mii mütro, sünüsü mümüdheba, yangbilarü, Tsingrangba mümüdheba limih lanü, chomilarü khüdunü, Tsingrangba dikehrü trocho. Chünye dikehba chingkila yarü adrong. Palu turünü alang mülirü tsü mütrocheh. Lithronü alang mülirü tsü mütrocheh. Nünü ihnü mümüdheba nyitsarü khürünü theology khirü troba arüh tsü Sangtamrü dikehsohrübai. Sangtamrünü tsü nyicheh khangla, yukheh müdhe khangla, Tsingrangba te sü künyangre ko yochele, ko dikehrüti te sü künyangre ko yochele. Arüh nguchi khode ihsanü lümthingro, ihsa langnürünü mii yoko, agiza mühle. Office la würü, takula wükhangla, müyüde müyüla la chuti thsako balu kulang rorübai. Hajirarü, kihla wükhangla, müyüla la chuti thsako balu kulang wünung korübai. Tsingrangba dikehrüti, bekhyah tsü 24 into 7, DV program nengdang ihsanü yuchiba kyo, Tsingrangba dikehrüti bekhyah tsü hütsü lile. Ko arüh khütoi kya khenge, arühnü ih kheko, ko khodesü müyo. Hiri dikehrüti nengdang khode ihsanü lümthingnang, arüh palu akang nengdang, palu kukhi nengdang, tsuzarü nengdang, bekhyah chinungba tsü adrongbi mümüto. Kya khe nguchinungba du tsü mahla, müyurünü tsütale ko yode, yirüp la thsanye, nyethong la thsanye, tsingrode thsanye, nyetsade thsanye, tsunglinung alang mühle. Tuensang la bekhyah khüdu pastor nguchide. Ihsa tsudurü azarü thsangnang Tuensang village lang müikula tsü nocho choba. Yirüp la süko. Landline du licho tsü tsichirübai. Tsingkhadang rorübai. Tungku chedunung müko chi yungkiliki porübai. Licho gari mühle azidade. Tanye chowünung due. Ichu threlanye yola women pastor zeba gari lirü khüdu yangnü wü arüh kuchidela hana khungrübai. Züche khangko a mütsa hita asü tsürü müdoko lile. Nünü troba due ko yade. Ihsa turü ko langdarü khüdunü tronung mah ko tsatsa desü tsangcheh ko, zücheh ko würü tsü singwa mülu cherübai. Ko la ihrü aro chowüko, asümi tsü thiyoko. Anita anyinü atsurü süko nyapamrü mahla süsü mülirübai. Ko gari lanü thi karo, arüh kurung nümcho, tsadela müyü münga tsarübai. Ko atsüta tronung kangchoba. Ihnü mii atsüba tsü khuro ko lile. Ko chenge ihsa dikehrüti tsü hila lirü ko abürü apüm tsü hütsüba suro la lirübai. Chenge roh-i la romi atsingse. Hai, hao, khüta liro, tsü lile. Künyang ta chota rübai, salam thsata rübai. Tange, shomang roh-i, atüromang roh-i, zitüromang roh-i, müi kula tsangdangrünü, ro dangkhidangnang chang ko yode, tsunglinung mükoh ko, wü yerüp atsüla tsangdangrü yola pümko, anü to yoko, kulang thali rochoba. Chengila künyang chota rübai. Ta abi chongchaba ihsanü mümüdhe. Arüh chongchaba ihsanü müngu. Ayuchi mii müyuchiting. Asü müjo rübai. Akhu wünung tsüta rübai. Mübeba müyurü la tsi khang rübai. Arüh akanung kang rübai. Apüm khüpcheh kangba. Sünü akhu tingrü mülirü tsü. Tsudurü jünirü khürü chakhu. Dikehrü la thali wünung kang rübai. Mükapnü, Tsingrangba-nü sürü jünü, ko yonü, arüh nengdang dangkhidangnang chenungba, arühnü wünung tu kang rübai. Ko hütsü kyoba suro. Tsü lile ko le yorübai. Ta kukhila, arüh kuthsila bi achongcha sü lirübai. Tsuzarü fee jünung mühle. Khiko, graduate thsako, coaching khyünung kang rübai, fee jünung mülirübai. Ihsa Sangtamrü kukhi atsa khüdunü la. Dikehrü kukhi lanü tsuzarü khichehko coaching khyünung thsadachoba. Coaching khyüba amii fee apüm thsajüba thsa müthsaba. Dikehrü tsuzarü khisohchoba. Yukheh lile. Khütang atsa. Atsa arüh te künyangchoba. Kukhi khüdunü ihsa dikehrüti nengdang nguchichoba tu yukheh yoko. Tsürü rübai. Hütsü kyoba tsü ihsa apümnü nguchinungba ko arüh te künyangre ko yonungba tsü khütang adrongde. Künyangre ko yonung müli, lithro suro mümüdhe, dikehrü suro mümüdheba, nyitsarü khürünü la be müraseba yu amütsa choberübai. Bekhyah khüdula. Ihsa Sangtam lilai. Pastor khüdu. Ayangku holaba. Kulanü bache tsichi yade. Abinü khaküm yaba. Khiyo khüdunü. Ai pastor ba. Nyangya tsü. Nyangya tsü. Nü khüdu würo. Chengesa ih khalacha hamkehnung würe ko yor. Ha turü dala general meeting würe bai lithro. Lithro general meeting la abi tsü khalacha hamkehnung bai ko würe bai. Ade tsü dikehrü suro tsü mümüdhe. Atsa chonung müli müraseba khürünü la amütsa cho müdhechoba. Ko tsünü dikehrü tsü khütang münüm cherübai. Atsa nguchinung lasih king ayunglang khütoi, lümlong khebülung, alangbaba chungnü yangyesüla, hütsüba lümlongba tsü bichinü, amülung tsü sohnung nengdang, nguchinung tsü müsi mümülache, hütsü roh-i suro tsü mii mütorübai. Ko hütsü kyoba jingki khüdula. Tsingrangbarü dikehba la yanungba. Suro khüdula la dikehrüti chah mülungdinung langla lungdichoba. Hütsü khunü dikehrü mütsa ko chonung kangrübai. Unexpected expectations from the servant of God. Abi chiye tsü tunang ihsanü müdhere nangla. Reverend Tsibise kyo kyo ih mütsaba tsü ih münyümnungbai. Thridong kyo alümba mütsaba tsü alümba te anüsü khütanang ko müyonungbai. Alümba kyo mütsaba nengdang dikehrü aparü te müsi mükyangba yu müchonungbai. Hütsü kyoba nyitsarü chiye tsü nyichehba. Abi chah kehba chiye aichi ihsa alongdi yoba kang nengse chenungba tsü atsalang khütang lile. Tronungba alang khütang lile ihsa lithro la. Anyichehrü, akhangchehrüti khütang lirü tsü nguchi atsa adrong nguchinü role. Ko hila thali ihnü yu azangzang adrong mülolinung. Ta Bible nü tu yoro. Ihsa pümchidanü khiko, akhudiba Thessalonika hi 5 arüh 12 ko 3 la yoba tsü hita lile. Jünirüti, sürü nührü yola nguchiro, sürünü langnüro, ko Christian akang shulüm thelaro. Sürü nguchiro, sürünü langnüro, ko sürünü thelaro. Hila tongde nguchi asang lile. Ko sürü nguchiro, hiri anguchirüti tsü to the point of exhaustion, huh? Arüh thase apüm kingkanü nguchirüba. Kingkanü nguchirüba. Ihrü kukhirünü ihnü ikyako ko thsakhang, nyichehnü ko ide yorüba. Adila alake nguchinung mühle. Püm khülunung teza. Ikyako ko ihnü yokhang la nyichehnü. Ihnü sü nyichehko. Hütsüdela ya amüi yu, khüta lang mütonung, hütsüba lang tongunung chako aba du müyore. Ihsa dikehrüti nguchi tsü hütsü. To the point of exhaustion. Ya, kya khe adela, tase apüm kingkanü nguchiba tsü arüh lile. Anyüla, sürünü langnüro, langnürü khüdu tsü bürü khanglangba. Ta amülung aikya la sange, amüla la sange, anürü tsü akhu. Ko abinü rong he, ko nü khu rangmüshungnü, yingkilenü. Tsütadela rangmülami, nozache biba langtangnü. Müyurü maide arüh khubarübai. Ko hütsü nguchi tsü, chenge ihsa dikehrütinü, hütsüba nguchi tsü nguchirübai. Khangla, sürünü thelaro, athelarüti tsü, Tsingrangba yu khunü, yuje tsü tunang apüm nyichehba, müyurüti khyang anyichehba amülacho, arühnü hütsü thelare. Ko ila alatsa azibarü sürünü langnürü roh-i, nguchi atsa nguchiro, arüh amii anyüshi ala ngunung ade khingeba khiching. Chotse ko chüroku, ta chengi roh-i la tsü, arüh nguchi thing müdheko, nübi kukhinü nguchiba, lithronü nguchiba tsü, khütang atsa lile. Hiroh-i nguchi atsa tsü, tümütho, ta aladu müyurü khyang sü, thali nyichehsohnü nguchinungba tsütale. Galatia 6 arüh 6 lami hita yo lile, nyitsarü süde, yutsi, yusi atsa to liro. Süde sünü yuse atsa to liro. Abinü abi licho atsa tsü abi adorü te changdabai. Galatia 6:6 la yoba tsü hütsü lile. Ide nyitsarü khürünü yuse atsa to likhangla, I licho I kangcho lanü, hütsüba nyitsarü khyang tsü ihnü changdanung tsütale. Bible athülaba tsü, hütsü lile. Ko ila, Johan 10 arüh 17 lami yo lile, Jisu-nü yoba tsü I san trati. Ko khode I san trati ko Jisu-nü yoro, akangcheh trati tsü Jisu abunü khangthure ko khangdire. Chenge müyurüti licho khüdula khükümba. Müyurüti akhümcho ko akangcheh ko atsungdi tsü hiri mongkong dikehrütinü khangthure, tsungdire, ko Tsingrangbarü akhümcho tsü nyichehsohre. Riwürü Paul-nü yocho yu khürü tsatsanü ihnü ta yonung. I nguchingang, I khyang tüptinung atsalang mahrüdo. Rothsarü khüdu, apu tsi tsu dikehrü mah-o. Shükusih lu thsaba hütsülanü mütsurü sü liro. Sünü santi nyanü arüh chahnü nyiki müyongrü sü liro. Ihnü hi nyitsarü yuzeng lanü yorüdo. Amüwa yuzeng nüsü hita müyorüdo. Mosa yuzeng la hita thrah lile. Misübung mah nyede abe türachah. Tsingrangba-nü misübung nengdang lümrü mah-o. Abinü hütsü ihsa nengdang yorü mahrüdo. Hütsü ihsa nengdang thrahcho. Riwürü Paul-nü hi yoba tsü ihsa yola anguchirü, pastor-ti, adorüti, anüla langnürüti, mongkong dikehrü dikehlarüti khütoi liro, atsanü khükümnung, ratanung nengdang hiba hi tsü yochoba. Hütsüeko, arüh nguchiba tsü, akhudiba Korinth 9 müyalanü 10 tashi khide Riwürü Paul-nü yoba tsü hütsü. Ibri 13:17 la yoba tsü, nührü langnürüti yocho nyi arüh yuzeng biching. Arüh dikehba nengdang Tsingrangba te yuzi jünung lichonü, arühnü mükyashangba nührünü nyare. Dikehrüti dikehba tsü, ih dikehre ko dikeh ko changka dunungba mah. Ta chünye arühnü dikehba tsü, Tsingrangba te mümünguba nyümong khüdu arühnü yuzi jünung lile. Hütsü thing müdheba khanglang chünye arühnü khükümba müyurüti tsü, khingkurü azarüti, jingki baba la Tsingrangba-nü khangchehsohba, kangsohba, müdhesohba, lisohba akangti tsü arühnü tsatsanü khükümre. Ihsa langnürüti, ihsa dikehrütinü, ihsa khükümba tsü, hütsüba anyichehba la khükümre. Hütsüeko, ihsanü arüh khyang atsalang yocho nyinung, atsalang müinung, atsalang anengse jünung. Nühnü kuthsi khunü müjüchehnye, lede ashibülung rokhang, lithro nyikheh bela zehkhang, lithro nguchila nü tu nguchinung koro nü chiye shitam nohlüm khyükhang, nühnü dikehrü trorüba lile. Ko Tsingrangba-nü nü khyang roli chiyanung. Hütsüeko ihsa dikehrü hütsüba lang babati la ihsanü arüh nyichehba mütozah arüh te künyang yonü nengse chonü ihsa mütozah akang liwünungba Tsingrangba rü amülaba yumi hi lilenung. Ihsanü mümüdhoko atsa tsü nguchinung nü konü hiba yu khunü changdare. Tsingrangba-nü ayuchirüti ala müwajüng. Bekhyah linü ihsanü dangkhidangnang yingcho kyo, chünye hiba thapche. Ihsa dikehrüti, langnürütinü, palu chah kehba chiye atsati khunü, thapchenü longlangnü khenyecho kyo khütoinü, nohlüm babati khyako, nührü atümung te künyangre Tsingrangba-nü nührü akang müwajüng, ko ala tsü kunutinü, khütang atsata, Tsingrangba nengsekhi atüza atsa chah lakehnü, dikehrüti yo bikti apüm khüpülongnü tsüta ngusohde, arüh tenü ih akünyangba thsachoe, longtire ihsa dikehrüti sü khütang dikehlarüti sü amüwanung koba, Tsingrangba-nü kunuti hütsüta ala nührü chiye, hiri ala Tsingrangba-nü müwajüng, ako hila ihsa dikehrü, hiba bekhyah kheh Tsingrangba yo, arangcheh, thapchenü khenyecho kyonü, hitoi shula thsange sü, anyüh threlang nyenü künyangsenü Tsingrangba yu hikonü, ihsa müyurüti te ronü Tsingrangba yu changdakong, khütang künyangre Tsingrangba-nü nü chah threlang nye ala chingtsap kutsap yubüchang Tsingrangba rü amüwanung la mütozah lisong tanü, künyangchoba ko hiba thapche akongunü nohlüm babati khürü atümung te künyangcho yukhyah khüdu atsata chomüchire.